Kata Dibata si jadi renungenta, sue ras kai si peseh pengurus man kami, ibuat i bas Padan si Mbaru, Epesus 2, menaken ayat 4 seh ayat 10. Epesus 2 ayat 4 seh 10, tapi bas paksa enda iogeken kami menaken ayat 1, gelah sidat latar belakang kata Dibata enda. Epesus 2 ayat 1 seh 10, i bas kematen nari ku kegeluhen. I bas paksa si lewat, erkiteken salahndu ras dosa-dosandu, mate pertendinndu. Paksa si e nai iikutkenndu kebiasan doni si jahat, iikutkenndu peminpin penguasa-penguasa si lit i bas awang-awang. E me kesah si genduari erdahin i bas kalak si la nggit erkemalangen man Dibata. Situhuna kita pe nai bali nge ras kalak enda. Kita nai nggeluh rikutken sura-suranta saja, janah sidalanken si sentudu ras sura-sura kulanta ras ukurta. Sue ras biakta, kita pe bali ras kalak si deban, patut ngenanami pernembeh ate Dibata. Tapi perkuah ate Dibata la ersibar, janah mbelin kal keleng ateNa man banta. Seh maka asum kita mate i bas pertendin erkiteken salahta, ipegeluhNa kita mulihi radu ras Kristus. Erkiteken lias ate Dibata nge maka kam enggo terkelin. I bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulNa kita ras Ia i bas ingan si meganjang. Si enda ibahan Dibata gelah seh rasa lalap icidahkenNa kiniulinNa, si lanai kelanglang belinna. E me lias ateNa man banta i bas Kristus Jesus. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge, maka kam enggo terkelin. Erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e. Labo ulih pendahinndu e, e maka labo lit dalanna ise pe muji bana. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli, si enggo leben irencanakenNa, gelah sidahiken e. Terjeng jenda, mejuah-juah man bandu kerina. Selamat tahun baru. Ue, enggo kam nandangi male pe. Ue, enggo kam tanggal 5 enda. Ya, tapi tidak masalah ya. Kami berpikir bagenda. Bukan hanya tahun yang paling penting baru, tapi paling tidak ada pembaharuan dalam hidup kita. Makanya Ratapan selalu mengatakan, "Selalu baru kasih setia Tuhan." Jadi, anak-anak Tuhan itu selalu punya pengharapan baru, pengharapan baru, pengharapan baru. Seh maka memang hari-hari itu selalu baru. Oke. Ada semangat baru, ada motivasi baru, ada spirit baru i bas kita, i bas ndalani wari si pagi, kedun, ras seterusna. Jadi, banci saja memang tahun enda tahun gelap, tahun enda tahun yang tidak bisa diprediksi nina kin kalak si deban. Bahkan begitu banyak orang-orang indigo yang meramal soal tahun ini. Tapi satu yang pasti, jikalau kita berjalan bersama dengan Tuhan, selalu ada cahaya di setiap kegelapan kehidupan kita. Enda kap kami. Nah, sekalenda i bas perjumpanta, baik enda PA perdana bage pe sekaligus perjumpaan tahun baru, tema si niangkatken man banta ngidah ulih dahin si mehuli. Ngidah ulih dahin si mehuli. Jadi adi nen kami kerna latar belakang enda, kita kembali merefleksiken kai si bahan kita i bas tahun 2022 dan terus menjalankan apa yang sudah baik, bahkan maju lagi terus. Artinya tidak puas, tidak berhenti dengan apa yang sudah kita lakukan i bas tahun 2022, tapi lit denga si harus sidalanken, si terulin ka i bas tahun enda. Nah, tapi kami tidak akan fokus ke sana ya. La akan fokus kepada merawat lingkungan, nuan bunga di si kuakap, lanai bo kam Moria enda man ajar-ajaren bage. Sebab nggo kam ahlina kerina, medak kenca pagi e, gus-gusindu bulung bunge, ya, janda bolong e pe ndilap kerina bandu. Erkiteken dilap ia dandu. Piah mon-mon. Dalan-dalan ku rumah pe lanai lit. Oke. Iya. Tapi kami lebih kepada panggilan kita sebagai orang-orang yang sudah menerima anugerah Tuhan. Kami mengajak kita untuk hari ini membuat sebuah komitmen bagaimana kita hidup sebagai orang-orang yang dulu mati, tetapi oleh anugerah Allah mendapat pengasihan Allah dan tetap sanggup hidup sebagai orang-orang yang sudah diselamatkan. Moria Bandung Barat tidak kehilangan identitasnya di tengah-tengah situasi 2023. Kai pe pagi jadi, tetap teridah kam Moria si enggo terkelin. Moria si enggo iselamatken. Moria si enggo ngaloken keleng ate Tuhan. Moria yang sanggup mensyukuri dan merespon anugerah itu dengan cara hidup yang benar, dengan iman yang tetap kokoh, dengan kasih yang tidak pernah luntur dalam hidup. Itu yang disampaikan Paulus kepada jemaat Efesus. Kota Efesus, kota yang cukup maju, perkembangan budaya, perkembangan ekonomi, perkembangan keimanan sangat luar biasa, dan hampir-hampir orang Efesus kehilangan identitas dan jati dirinya sebagai orang-orang Kristen. Makana ndai ayat 1 ras 3 perlu sioge ning kami. I je iturikenna uga marenda kalak Efesus. Kam pe marenda seri ras kalak si la nandai Dibata. Mate pertendinndu, sirang kam ras Tuhan, patut kam ndatken hukumen Dibata. Tapi erkiteken lias atena, pertendinndu si mate ndai ipegeluh mulihi. Kita akan tunjukkan kualitas kita kap kami. Ya. Tidak hanya fokus kepada merawat lingkungan, tidak. Tapi bagaimana cara hidup kita di tengah-tengah situasi tantangan kita. Ya, jangan nanti kita hanya cerita bahwa saya Kristen, kita cerita bahwa saya anak-anak Tuhan, kita cerita bahwa saya Moria GBKP. Ya, dengan kalung salib yang selalu menggantung di leher, di mobil, di pintu, dengan ornamen-ornamen kekristenan kita. Tetapi kita tidak menunjukkan karakter sebenarnya sebagai orang-orang yang sudah diselamatkan. Boleh aku minta, Bang, gambar pertama yang gambar mobil. Gua maka kam tawa. Kai kin nggak tulisenna? Pajero. Padahal Nande Jero. Pajero, padahal Nande Jero ngebahas. Ya. Mereknya Pajero, mesinnya Hijet 1000. Meskipun ditulis Pajero, semua orang waras tahu jika mobil ini rongsokan. Lucu me. Tapi kadang itu kita. Si tawandu e enggo pas kal bagi lagu Usman Ginting. Bandulah tawa ini na em. Gitulah kita sering. Casingnya itu Moria GBKP. Casingnya itu orang-orang yang sudah diselamatkan. Casingnya itu orang Kristen. Casingnya itu adalah orang-orang yang telah menerima anugerah. Tapi kenyataannya, kenyataannya tidak seperti itu. Ya. Masih banyak kita anak-anak Tuhan yang tidak sanggup menunjukkan tentang karakter kita, tentang menghargai anugerah itu, hidup dalam kesetiaan, masih terlalu mudah untuk terikut kepada cara hidup dunia. Lanai teridah identitasta. Meremang ia nande. Ya. Adi istilah zaman nai, bagi-bagi rokcel nina. Rok celana. Zaman kami kutah danak-danak, aku nundu kelahiran 86. Danak-danak denga marenu terkenal kal rokcel. Reh pernandena i juh nari, ih, engko reh nande si anu. Ercelana ko kak ye, nina. Kepeken erok. Tatap doh-doh nari, erok idah. Deherina kita, ercelana, rokcel. Ma jelas rok ntah celana. Gitulah, banyak kok cara hidup kita gitu. Banyak kok kita begitu dalam hidup ini. Ya. Di tengah-tengah tantangan kehidupan kita hilang identitas. Di tengah-tengah tuntutan kehidupan kita kehilangan jati diri. Di tengah-tengah pergumulan yang ada kita kehilangan harapan. Ya. Temanta la bagi ukurta, e erbanca kita surut. Ekonomi la bagi sura-suranta, e erbanca kita tidak percaya akan pemeliharaan Tuhan. Masih terlalu mudah. Ya. E maka sekalenda kai si harus sibahan sebagai anak-anak Dibata? Apa yang dikatakan oleh Paulus kepada jemaat Epesus ayat 4, "Tapi erkiteken perkuah ate Dibata si la ersibar, janah mbelin kal keleng atena man banta, seh maka asum kita mate bas pertendin, erkiteken salahta, ipegeluhna kita mulihi i bas Kristus." Kam bukan lagi orang-orang yang hidup di dalam dosa. Pertendinndu lanai mate. Kita sudah punya kepekaan terhadap dosa. La kin kak ndu jago kal Dibata enda. Sensor kehidupan manusia itu ada dua. Sensor kesehatan dan sensor kerohanian. Tah lit gia kam je perawat, adi salah kari koreksindu kami, kami lo masalah kal ikoreksindu. Sebenarnya ketika kita mau sakit, sudah ada peringatan dari diri kita sebenarnya. Tapi kalak Karo la bage. Baba-babana, baba-babana, gising terus, gas terus. Padahal sudah ada sensor itu mengatakan, lit kelemahan-kelemahan bas dagingta enda. Begitu juga sebenarnya dengan sensor rohani. Anak-anak Tuhan yang sudah dihidupkan kembali di dalam Kristus, sensor rohaninya itu sangat peka, sangat sensitif terhadap dosa dan kebenaran. Dia langsung tahu, ketika saya melakukan seperti ini, hidup seperti ini, Tuhan suka atau tidak, menyenangkan hati Tuhan atau menyedihkan hati Tuhan. E kalak si enggo nggeluh pertendinna, nai mate pertendinndu nina. Makanya ketika orang berdosa, dia tidak akan tahu tentang dosanya, bahkan dia merasa itu sudah menjadi sebuah kebiasaan. Sentabi, ini harus kita ubah di GBKP. Jangan membenarkan kebiasaan, tetapi biasakan melakukan yang benar. Orang yang sudah hidup dalam dosa, lanai lit sensorna, mati. Ya. Lanai ngasup ia mbedakenca sura-sura Tuhan, ini kehendak Tuhan atau tidak. Ini membuat hati Tuhan luka atau tidak. Ini membuat hati sesamaku luka atau tidak. Pekerina saja kujo. Ya. Sama seperti orang yang sudah mati. Ketika taruh beban di dalam tubuh, tamaken beban das tubuhna, dia tidak akan merasa lagi. Karena apa? Sudah mati. Begitulah orang-orang yang mati secara kerohanian. Tapi kita tidak. Di dalam Kristus kita sudah dibangkitkan kembali. Kita menerima anugerah itu dan kita tidak milik dosa lagi. Ya. Enda harus lit bas kita. Ya, jangan lagi kembali kepada kehidupan yang lama. Olanai mulih ku bas kegeluhenndu si nai. Harus bergerak maju. Harus mau untuk semakin serupa dengan Kristus. Kita terkadang tentu bage kak rusur. Ya la lit sada pe si bujur, sada pe lang, adi kuh nindu tentu Dibata nge enda si kuh ninta. Pas kal katandu e. Tapi ada firman Tuhan yang mengatakan, semakin hari kita yang diubahkan harusnya semakin menyerupai Kristus. Itulah anugerah. Em perkuah ate Dibata. Ya. Aku menarik kurasa cerita soal Daud. Daud itu sangat dikagumi Tuhan. Ya. Daud pernah salah, pernah. Tapi ketika dia salah, dia bangkit kembali. Dia berbalik arah. Sanga persingeti Natan ia. Lit raja melala ertana, tapi lit kalak si musil, buat raja ndai ertana, gua kak ndu e Daud nina. Ih, kedosan kal e, man bunuhen kap e, kam kap e. Dia berbalik. Bukan dalam artian kita nggak pernah jatuh, tapi bangkit. Jangan jatuh lagi kepada hal yang sama. Nah, enda ia. E maka sipeduaken. Bagaimana karakter kita, cara hidup kita sebagai orang-orang yang sudah dibangkitkan di dalam Kristus, menerima anugerah Kristus. Ya. Ayat 6 katakenna, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ipekeke Dibata kita ras Kristus, janah ipekundulna kita ras Ia i bas ingan si meganjangna. Ada persekutuan hidup bersama dengan Allah. Orang-orang yang sudah menerima anugerah, dia akan hidup di dalam anugerah dan dia akan selalu dekat dengan sumber anugerah itu. Enda sipeduaken. Me kebaktian kam ndai kan. Jesus naluken percuban. Tiga tantangan yang Yesus alami. Satu, soal mulut dan perut. Ah, pinakit kalak Karo kal. 40 wari kak ndu puasa, melihe. Kita ula lebe 40 wari, kerja-kerja saja melawan saman. Iya. Mana tuturin. Ncerah protokol e pandita ka suruh narban pertoton, tengah ah pandita bage. Perpulungen e enggo antri je, panditana juh. Tengah 3 maka man. Persoalan setengah jam denge. Aku e maka kerja-kerja, lo ku ngayak kal man. Sabap aku dekahen la man, asang man. Bage. Itu persoalan berat. Asal enggo e penggurunta nggeluh, kai pe la cakap meherga tu. Kai pe si la cakap meherga. Persoalan beltek sejengkal enda na kalak Karo. Iya. Perseninan perturang e pe sirang tu. Sipeduaken, baba iblis ia ku datas bubungen, ma bage, dabuhken bandu. Adi kam anak Dibata uga, itu popularitas. Hati-hati di gereja. Luar biasa ya, iblis membawa Yesus ke rumah pertoton. Banyak sekarang gereja yang menjadi ajang pertunjukan di sana popularitas dan harga diri. Pengakuan. Ngeri itu loh. Ya. Gelah iakui kalak kam anak Dibata, dabuhken saja bandu. Je kari ma idah kalak ise kam, nina iblis man Jesus. Kita sangat senang itu sekarang. Kam maka da. Kam dah duda. Ini macam. Belakang ah, macam ini. Nina. Sor kal kita si bage-bage gundari. Hati-hati kam. Itu cara-cara iblis itu. Dan yang ketiga soal kekayaan. Aku ndai kusoroti bagenda. Menyangkut kepada kualitas sebagai orang-orang yang sudah menerima anugerah. Persoalannya di iblisnya kah? Sehingga kita selalu kalah atau di pertahanan kita yang tidak kuat? Melala kal kita rusur ngatakenca, "Aku dahndu, kuperahi kal ka ateku jungut-jungut e saja, gualah ka ndu ban goda iblis e rusur kin. Leben kin rusur ndarat tandukku e," nina. Masalahnya iblis yang goda kam atau pertahanan dirindu yang nggak kuat? Nangko nindu, kerina kal kita enda lit kesempatenta nangko. Aku pe lit kesempatenku nangko kolekte. Tapi karena masih kuat pertahanan diriku, si la baginku la kubuat. Ula salahkenndu iblis, ula salahkenndu zaman. E kap maka lit cerita iblis minta pensiun nina. Ya aku ngadi gia Tuhan jadi iblis enda, jadi setan nindu, tertahan enda nina. Engkai? Ya jahaten gundari manusia sa kami nina. Hati-hati kamu. Pertahanan diri kita ya. Ya. Orang-orang yang sudah hidup di dalam anugerah, dia hidup bersekutu dengan Allah, ada persekutuan yang intim dengan Allah, ada selalu kerinduan untuk bertemu dengan Allah dalam kehidupan ini, sehingga itu menjadi pertahanan yang kuat buat dia untuk tidak lagi kembali kepada kehidupan dosa. Lit perlawanan bas nari. Ada kekuatan yang mendorong dia untuk tidak mengulang kesalahan. Ada kekuatan yang bekerja dari dalam untuk membuat dia terus maju di dalam kebaikan dan kasih. Enda ia, sipeduaken, si harusna lit bas kita sebagai orang-orang yang sudah menerima anugerah Tuhan dalam kehidupan enda. Ya. E maka sipeteluken. Kai si ikataken Paulus i bas pengogenta enda? Ya. Ayat 8 seh ngasa ayat 9. Sebab erkiteken lias ate Dibata nge, maka kam enggo terkelin, erkiteken tek kam man Kristus, labo bekas perbahanenndu, tapi pemere Dibata kap e, labo ulih pendahinndu, e maka labo lit dalanna ise pe mujiken bana. Orang yang hidup di dalam anugerah akan selalu hidup dalam kerendahan hati dan pengakuan akan Allah. Dia tidak akan sekali-sekali mencuri kemuliaan Tuhan. Itu orang yang hidup dalam anugerah. Ola kari iakapndu erkiteken gegehndu, erkiteken bekasndu erdahin, erkiteken tunggungndu, erkiteken pentarndu, bijaksanandu, ngaturken jabu e nande, lang, kerina e erkiteken Dibata ras kam. Bage pe bas persadan Moria enda. Jangan ada satu orang pun kita yang memuji diri dan menggeser keutamaan Allah bas kegeluhen enda. Si peempatken, ayat 10. Orang-orang yang hidup di dalam anugerah akan sanggup memikirkan dan melakukan hal-hal yang baik yang sudah Allah rancang dari sejak semula. Tinepa Dibata kap kita, i bas persadanta ras Kristus Jesus, ijadikenNa kita guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Boleh, Bang, gambar yang kedua, Bang? Batang kai kak enda? Batang pepaya. Melala buahna, si tasak enggo kan terlebih perani kami ras Nora. Tetaplah berbuah dalam situasi tersulit sekalipun. Anak-anak Tuhan yang sudah punya anugerah. Situasinya nggak memungkinkan, nggak nyaman itu. Molah-olah je, seding-seding je la turi-turin, kicat, tapi tetap berbuah. Itu kualitas orang-orang yang hidup dalam anugerah. Tidak selalu menyalahkan keadaan, tidak selalu menyalahkan kelemahannya, tidak selalu menyalahkan situasinya, tidak selalu mengatasnamakan kesibukan dan hal-hal lain. Dia akan selalu berbuah dalam situasi tersulit sekalipun. Itu anak-anak Tuhan yang sudah menerima anugerah Tuhan. Ya. Uga kita gundari enda. Ya. Kami cuma mau mengingatkan, adi hal-hal baik kuakap enggo melala kal e. Apakah itu untuk keselamatan kita? Tidak. Kita kembali ke poin 4 tadi, ayat 4. Orang-orang yang berlaku baik, orang-orang yang hidup dalam kasih, orang-orang yang berbuah itu bukan untuk selamat, tetapi itulah respon buah dari keselamatan yang sudah dia terima. Kita berbuat baik bukan untuk selamat. Kita tidak menabung untuk akhirat. Tapi orang-orang yang sudah mendapat anugerah Tuhan, dia akan berbuah dalam kehidupan. Ya. Nande, hidup ini seperti es batu. Ya. Kam mau pakai nggak pakai, akan habis. Ya. Jangan hidup kita begitu-begitu saja. Banyak sekarang anak-anak Tuhan ingin tampak, tapi tidak berdampak. Ya. Tampak tapi tidak berdampak. Idah kata wari e pe, tapi nggak ada dampaknya di sana. Tidak memberikan sesuatu yang membuat kemajuan di sana. Tidak memberikan sesuatu, menghadirkan sesuatu yang membuat orang nyaman di sana. Ya. E maka ula kam tek kataken kalak, "Andiko eda, reh ngudana kam kuidah," nina. Ula kam tek. Kita dahndu bage, bas ulang tahun. Panjang umurnya, panjang umurnya. Ish, aku adi kutatap kencang kam dahndu da. Malem kal ateku, reh ngudana kam. Ula kam tek. Asal ulang tahun kam, reh deherna ku joh. Kai pe ceritandu. Iya. Tentu bage. Ya, artinya kami mau mengingatkan hidup kita nggak selamanya ada di dunia. Mari berkarya, berbuatlah. Ya. Jangan hanya menjadi penonton. Apalagi tahun ini tahun pelayanan kita, jemaat menjadi pelaku aktif. Ula jadi penonton. Si parahna ka jadi wasit. Baba-babana semprit guna ngenen-ngenen salah kalak. Adi lit pagi Moria GBKP Bandung Barat enda bage. Iya, kula ni kuanggau gelah. Wasit ma bage. Babana peluit, ja kalak salah, prit na je rusur. Ja kalak salah, prit na je rusur. E saja ngenca dahinna gedang-gedang wari, ngenen-ngenen Moria Runggun. Ngenen-ngenen pengurus Moria sektor. Kai pe la lit banna. Ya. Marilah bertindak. Tahun pelayanan kita sudah selesai bukan berarti berhenti, tapi terus. Ya. Ditambah lagi dengan keaktifan. Salah sada keaktifanta ya sudah pastilah berbuah kita melalui merawat lingkungan kita, apa yang sudah kita lakukan. Bas kegeluhenta. Ya. Tapi sada hal akap kami si perlu siukurken i bas tahun enda. Kami merasa tahun ini tahun yang berat dalam pelayanan kita. Jemaat menjadi pelaku aktif. Itu sangat sulit. Kuban contoh, banci tisik kita ya, tisik kita, la nande landek me, landek kita tisik kal. Banci kam tadi screen-an nande kami. Boleh ya. Kami mau memperlihatkan bagaimana tahun pelayanan ini sangat sulit. Ya. E kap ban pemusik tela Moria deh ndu. Tadi kena itu sisa ada jenda. Ula kin aku tading-tadingken duang, langkin pes duang cerita jadi laki, bapak-bapak, ue. Mak-mamak kering si base, um kering. Nah, kita dipandu song leader, boleh ya Bang, lagu mejuah-juah ya. E maka man bandu nande kami, landek kam kerina. Bage lit musik ntah rende song leaderta, landek kam. Tapi adi ngadi musik, ngadi ka kam. Satu syaratnya, tanndu la banci sidegesen. Uga atendu perlandekndu, ya, nggawar atendu, gawar ku jo. Poana landek. Me bage. Uga nindu. Nah, kita menari, menari bage begitu ada musik, song leader nyanyi mejuah-juah, ndak kan? Nari ya. Bage ngadi kari musik, ngadi ka kita. Nanti ada aba-aba yang kami sampaikan. Tapi satu syaratnya, tanganndu nggak boleh, boleh bergerak, tapi nggak boleh bersinggungan dengan tangan yang lain, tangan temanndu. Iya. Boleh bebas, tapi sesuai tata gereja. Iya. Siap? Siap, oke. Musik, Pak. Silakan sebebas-bebasnya, dan du lapang ingan deh. Mejuah-juah kita kerina, nande bapa mulia. Stop, Bang. Yang tiga setengah langkah ke kiri. Belakang juga ikut. Setengah langkah ke kanan. Satu langkah ke kanan. Musik. Ngayuh tendita. Musik, Bang. Nuki cada, Bang. Ngayuh tendita, jujuri Dibata, berena sangapna man banta. Oh, ngayuh tendita, jujuri Dibata, berena sangapna man banta. Stop. Kundul kam kerina nande kami. Adi patam-patamna kari, lo gundari. Kami hanya mau memperagakan tahun pelayanan kita tahun ini. Tadi kam bebas bergerak kan? Lama-lama makin sempit, makin sempit, makin sempit. Tapi kam harus tetap bergerak dan tidak boleh melupakan ruang buat orang lain. E adi atendu tahun enda tersehi pelayananta. Kalau enggak, gesekan akan terjadi. Ya, rubat kam kari kalau tidak siap dengan itu. Enda ia. Em si ayat 10 ndai si kataken Paulus, kerina kita enda ijadiken guna ndahiken dahin-dahin si mehuli. Ya. Tetaplah bergerak, tetaplah melayani, tetaplah berbuat. Tetapi jangan lupa untuk memberi ruang terhadap orang lain. Sulit e nande. Sere. Tahun ini berat ini. Adi lit denga mon-mon kari biakndu mbiak mbiladul, mbiar landuldul, ntah PTT nina pantang tak top, nggak tercapai tahun ini. Nggak bisa. Nggak bisa. Adi kam ngatendu lalap kari teridah je, nggak bisa. Nggak bisa. Orang-orang yang sudah menerima anugerah, anugerah itu tidak berbicara untuk diri kita. Tetapi anugerah itu berbicara tentang bagaimana kita bisa berdampak buat orang lain. La ngukurken dirina, tapi uga ia ras temanna banci ras-ras ndahiken dahin Tuhan. Iya. Jadi agak sulit memang. Nah, tapi bukan berarti tidak bisa, ya. Bukan berarti tidak bisa. Ya. Ada kedewasaan yang dituntut bagi kita i bas tahun enda. Ya. Aku menarik kuakap kai nina Johanes Peridiken. Biarlah dia semakin besar dan aku yang semakin kecil. Itu yang harus kita pegang prinsip kita di tahun pelayanan enda. Adi lang gagal kita. E maka selamat berjuang man bandu nande kami. Tetaplah tunjukkan identitasndu, kualitas dirindu, karakterndu sebagai orang-orang yang sudah menerima anugerah itu. Jangan biarkan dunia ini membuat kam kehilangan itu. Tunjukkanlah, baik bas gereja, baik bas jabu, bage pe tengah-tengah masyarakat. Kam tidak katakan kam Kristen pun, orang akan lihat kam sebagai anak-anak Kristus. Toto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ialoken kami bas karben wari enda. IpersingetNdu tole kami bas kataNdu. Ise kin kami si tuhuna, Tuhan? Maka kami anak-anakNdu si enggo ngaloken perkuah ateNdu. Kami anak-anakNdu si enggo ngaloken keterkelinen. Kami anak-anakNdu si enggo ipegeluhNdu mulihi i bas pertendin kami si mate ndube erkiteken dosa ras kesalahen. Saja mawen, Tuhan, perkuah ateNdu e la ngasup kami ngeresponsa alu sura-suraNdu. Perkuah ateNdu e la ngasup kami ngayukenca i bas kegeluhen kami selaku anak-anakNdu. Mekatep doni enda si jadi penggurun kami. Megatep doni enda si erbanca bene kualitas karakter kami sebagai anak-anak Dibata. Tapi bas karben wari enda, Tuhan, iajariNdu kami. Segelah kami ngasup nggeluh selaku anak-anak Dibata si enggo iselamatken e. Alu tetap njagai persadan kami ras Kam. Alu tetap setia man baNdu. Alu tetap banci mereken diri kami bas kiniteruken ukur, guna ipakeken Tuhan jadi alat Tuhan ndahiken dahin-dahin si mehuli bas kegeluhen enda. Ipakeken kami geluh kami enda, Tuhan, banci ernanam dingen berdampak man kalak si deban. Ipakeken kami kegeluhen kami enda lako mpetangkas sura-sura ras keleng ateNdu ku tengah-tengah doni enda. La lit gegeh ngasup kami, Tuhan si nampati kami. I bas Kristus Jesus Tuhan kami, reh kami ertoto man baNdu. Amin.